Hola a todos, nos hemos venido aquí para que veáis un poco cómo tendríamos que hacer para poder relajarnos. En principio estamos en un entorno natural que no va a hacer que tengamos ningún tipo de tensión. Sí que es cierto que estamos cerca de una carretera, es una pena, pero bueno, podemos adentrarnos un poquito más en lo que es el bosque. Quiero que veáis una cosa. Mirad, detrás mío por aquí veis que tenemos un camino por el que vamos bajando y seguimos viendo el verde que os estoy diciendo. Sí que hay menos ruido, pero seguimos en el mismo sitio. Hoy me acompaña Daisy, que se lo está pasando muy bien, y es una manera de que me dé cuenta lo que es disfrutar. Está en un entorno natural, está en un sitio enorme de grande en el cual puede jugar, correr, saltar, y como ya sabe nadar, se va metiendo poquito a poco en el agua y va conociendo el entorno y lo que le rodea. Para mí, a mí me relaja el verla así, porque es lo que quiero yo para mí. Entonces disfruto viéndola feliz y contenta, y yo también me siento alegre. Entonces, no nos cuesta nada hacer, por ejemplo, a nuestra mascota que disfrute de una tarde, de una hora, de media hora, de lo que sea, de ese rato con nosotros. Ni móvil, ni distracciones, solamente nosotros y ella. En este caso seguimos paseando por ese pequeño laguito que os he enseñado y que ahora vamos a ver. Aquí está un poquito más escondido y lo bueno es que nos podemos sentar. Como veis, tenemos para sentarnos aquí y entonces poder relajarnos. Aquí nadie nos va a molestar. De hecho, no oigo coches y la carretera no está muy lejos de aquí. Entonces, podemos venir, podemos pasear. De hecho, hay tanto junco, tanta maleza, que es imposible de ver el agua. Pero no, nada es imposible. Nos han hecho un pequeño huequito por el cual vamos a poder pasar, vamos a poder disfrutar del agua y vamos a poder estar tranquilamente sin que nadie nos moleste. Bien. Vale, pues mira, lo que tenemos alrededor es el paseo que recorre lo que es todo este pequeño laguito, varios bancos. Y ahora veréis, detrás mío está el agua y es a donde vamos a ir ahora. Mirad, poco a poco vamos pasando por este, es que no me caiga, por este pequeño puente, ¿vale? Y aquí tenemos a un lado el puente, tenemos el agua, aquí hay más agua, la montaña. Aquí podemos apoyarnos un poco. El agua es un remanso de paz porque no se mueve nada, no hay viento. El aire es cálido. Y por lo que vemos hay alguna mariposa, alguna libélula. Y se está bien para desconectar. ¿Vale? Pues entonces vamos a hacer un ejercicio de relajación, un ejercicio de respiración. Y vamos a quedarnos aquí un momento. Os dejo con las vistas. Vamos a hacer un ejercicio de respiración. Cogemos aire por la nariz y expulsamos por la boca. Vamos a hinchar el estómago y a deshinchar el estómago. Entonces, vamos a contar del 5 al 1 y para inspirar, y luego vamos a expulsar en el doble de tiempo, ¿vale? Ese sería nuestro hándicap, nuestro objetivo. No importa si no lo conseguimos a la primera, lo que quiero es que mantengáis la consciencia, la concentración, y que os valga para hacerlo cuando estéis en tensión, no seáis capaces de controlaros y necesitáis ese tiempo de bajar un poquito los nervios, ¿no? Vale, pues mirad,
Si inspiramos por la nariz, yo os cuento 5, 4, 3, 2, 1. Expulsamos por la boca y os cuento 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 4, 3, 2, 1. Expulsas por la boca en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 3, 2, 1. Expulsas por la boca en 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 2, 1. Expulsas por la boca en 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 1. Expulsas por la boca en 2, 1. Inspiras por la nariz en 1. Expulsas por la boca en 2, 1. Inspiras por la nariz en 2, 1. Expulsas por la boca en 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 3, 2, 1. Expulsas por la boca en 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 4, 3, 2, 1. Expulsas por la boca en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspiras por la nariz en 5, 4, 3, 2, 1. Expulsas por la boca en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 y 1. Inspira tu ritmo por la nariz, expulsas por la boca. Inspiras por la nariz, expulsas por la boca. Y una respiración más. Inspiras por la nariz, expulsas por la boca. Vale. Hasta aquí sería la respiración. ¿Cómo podríamos hacer para estar respirando de esta manera? No importa si estáis de pie, no importa si estáis sentados, el tema es que estéis en una posición cómoda, de relax. Podéis estar apoyados en algún sitio, podéis estar sentados en el suelo, con las piernas cruzadas, con las piernas estiradas, tumbados en el suelo, pero relajados, concentrados solamente en la respiración y en este momento. Espero que os haya ayudado y nos vemos en el próximo vídeo con algún tema de relajación.